Waktunta er-PA, tanya jawab. Maka bas kelompok si aku ikut, si cakapkenna je menarik kuakap mengenai sorga. Adi sehat-sehat kita, adi meriah siakap nggeluh, bereken Dibata ka rejeki, ma enggo me sorga, katana. Uga nge kari banna njabapsa ateku ka. Jabapna bagenda banna. Adi kataken sorga, nina ndai ma, ise pe labo pernah nusur i surga nari, nangkih ku surga, selain anak manusia si ku surga. Nca ge lawes aku nikapken ingan man bandu, ret denga ka aku. Adi si katakenndu ena, ena labo ingan. Ena gelarna situasi sorga enggo sinanami sanga kita nggeluh i doni denga. Cocok kuakap jabapna, jadi bas kam nderbi nai ntah kai cakapkenndu. Makana man kami, ma enggo kin nge malem ate Dibata, ma enggo me sikap ban Dibata pusuhta ndai, ma enggo me surga. Nina gia do bapa kami ma, nusurlah kinirajan Dibata i tengah-tengah kami. Maka jabapna, ena labo ingan, tapi ena uga situasi. Surga e me ka ingan nge. Ya, maka adi ku ingan enda ndai, la banci baba dosa. Sebab ingan si ndai lanai lit je dosa. Adi doni enda banci nge situasi surga sialami. Malem ateta, kerinana si bagi sura-sura, ma enggo me bagi surga. Tapi dosa langa bo. Ersada denga nge ia je bage. Mantap kakak ken diskusi kalak enda, aku ma enggo megi-megi ban kuidah, enggo meriah akapna ncakapken surga ndai. Sipeduaken ka. Kerinana manusia sekali mate nca ge iadili. Uga ban Dibata ngadilisa naka sekalak. Adi pengadilin biasana da kam ertimbang-timbang i kita nina ka sekalak. Kuakap pe cocok nge ertimbang-timbang nina. Tapi adi sioge ku teruh nina, katana. Sekali ngenca Kristus mpersembahken kulana guna ngangkut dosanta. Maka si ertimbang jenda si man timbangen, labo mehuli lagu langkahta, ntah rajin kita erminggu labo e si pertimbangken, katana. Si pertimbangken jenda enggo angkutna dosandu ndai ntah lang. Si pertimbangken si la ngangkut dosa iadili, dosana langa iangkut, tama ku jenda bage. Si o enda enggo ertimbang ia, o dosana enggo iangkut, tama ku jenda. Bage akap kami bas ayat enda, igi akapndu kuga kin, katana. Adi kam kuga akapndu ertimbang-timbang. Gelarna kataken ndai iadili, katana. Mantap man bana. Adi adili ma bertimbang-timbang kita. Tapi kepeken iadili ertimbang-timbangna i bawah, i teruh e jabapna. I ja dosanta enggo iangkut ras langa iangkut. Kam nderbi tah uga ka kelompokndu la kueteh ateku. Maka kuoge me ulihi Wahyu pasal 20. Iya. Ya, jadi timbang-timbang dosa, kerina manusia la banci la sekali mate nca ge iadili, iadili je ayat si teruhna kepeken bana jabapna. Sehubungen ras Kristus enggo mpersembahken kulana guna ngangkut dosa manusia. Jadi iangkut ntah lang, bage tomat ndai enggo angkatna tomatta enggo babana ku Kabanjahe, eng jenda iadili, labo soal rajin kam ngoge pustaka, mehuli tingkah lakundu, labo e si iadili. Wah, bagus kap kalak enda teku, ma. Maka sioge sekali nari, enda sioge saja, sinin cuba gelah tangkas man banta. E me Cakapken ketangkasen 21 ndai. Sulihi sekali nari, kota Jerusalem si mbaru, sorga si mbaru ndai. Enggo? Sinin cuba. Langit si mbaru ras doni si mbaru. Ih, enggo lenga kin lit surga genduari, katanya kam bage. Ih, lenga lah adi lit denga doni, katanya. Adi lit denga doni semangkongko enda, la lit surga, katanya ka sada. Enggo, kata ada ge si dat surga i, katana ka. Ma enggo nda katakenna, enca ge keke i bas si mate nari, ntah enca ge iubahken kulanta enda, e maka kita ku surga, nina ka sekalak. Kam setuju tah uga? Ue, surga e la ngabo lit doni enda, katanya. Si lit kai, katanya. Situasi surga lit. Sebab nai ja pe kita kundul, lit denga je dosa. Ingan kundul te pe erdosa, jadi ma labo surga e, nina ka sekalak, oke. Sicakapkenndu ena kerinana, ntebu akapndu, ban pasu-pasu Dibata nge, tapi la ngabo surga ndai, katanya. Adi surga ndai, lanai lit je dosa nina, katanya. Jadi kulanta enda pe la nikabo kita getukina lalap, katanya. Man bandu enggo lit surga doni enda ntah lang, oke. E maka nda jawab si pertama kai? Langit si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah me langit si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep, janah lawit pe lanai lit. E maka lenep nge lebe ma. Ya, kulis kari nari. Langit si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah langit si mbaru ras doni si mbaru. Engkai langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep. Janah lawit pe la lit i bas surga ndai. Janah kuidah kuta si badia, e me Jerusalem si mbaru, nusur i surga nari. I bas Dibata nari enggo isikap bage sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Si peteluken, kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa e, janah lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas." Menggo banci sijelasken surga ndai. Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru." Si ndekah ndai enggo lewat. Ia, kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sabap kata enda tuhu janah terteki kap." E maka pang kita ngatakenca jadi i bas warina. Tole nina, "Enggo dung." Kai kin si enggo dung? Enggo dung si ndekah, enggo dung ka si mbaru reh. Enggo dung. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari. Lanai teridah je kuasa Iblis. E maka surga lanai teridah kuasana. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh ku si pendungina. Man kalak si muas Kubere me lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari la ia la ertukur. Kalak si menang, ialokenna me si enda. Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakku. Situhuna enda bertobat. Oh, sada nari ka. Adi enggo kita bertobat, katanya. Kai kin erti bertobat i akapndu, katanya. Ya, sitadingken si jahat, nina ka sekalak. Sekalak ngatakenca, adi kita bertobat lo bagena, katanya. Ndai ku Kenjahe pengalanta, gundari Pak Penjulu. Ma enggo sitadingken kerinana, janari ka nge dosa ndai ikut-ikutna kita, kata. Man bandu kai bertobat? Kuakap enda jabapna bertobat. Ue, ayat 7. Kalak si menang, ialokenna me si enda. Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakku. Enda me ia. Sambungna, tapi kalak si percikcik, kai ertina percikcik ninta, biaren ia man manusia asangken man Dibata. Tapi kalak si percikcik, si la erkiniteken, si mbau lagu langkahna, pemunuh, kalak si perlua-lua, tukang sihir, kalak si nembah berhala-berhala, ras kerinana si perbual. Inganna e me lawit api ras kertah si gara, e me kematen si peduaken. I jenda ia keke, e maka ia nggeluh mela seh rasa lalap ras nggeluh i bas kengerian. E me neraka, e me kematen si peduaken. Banci ka sisambung lit bas ayat enda sitik nari, pasal 20 ayat 14. Datasna. Lit denga datasna. Kenca bage kematen ras doni kematen iambengken ku bas lawit api. Lawit api enda me kematen si peduaken. Jadi maka reh pagi surga, la banci la lit ka neraka inganna. Jadi doni enda, doni si geja kita genduari ringan enda, lit jenda kalak neraka, lit ka jenda kalak surga. E maka kerinana tatang doni nina kalak Karo. Anakta si gutul pe tatangna nge, anakta si mehuli pe tatangna nge. E maka langa bo lit surga, langa ka bo lit neraka. Ingan. Tapi adi enggo kenca bage kematen ras doni kematen iambengken ku bas lawit api, lawit api enda me kematen si peduaken. Ise si la lit gelarna tersurat i bas kitap kegeluhen e, iambengken me ku bas lawit api e. E maka masuk si ku bas kinirajan surga, musti lit kerina gelarna. Gelah ula kari masuk anggota-anggota si la kin pantas ia ku surga, enggo ka kari banna melket kerinana tomat keranjangta ndai, adi macik tama ku bas. E maka lit kerina gelarna. E maka banci kang sisungkun temanta, gelarndu i ja tertulis. Adi langa tertulis i bas kitap Anak Tuhanta Yesus Kristus, Anak Dibata, e la ia banci ku surga. Engkai maka langa banci ku surga? Ban langa iangkutna dosana ndai. Sabap enggo sibegi, kerinana manusia la banci la mate sekali, enca ge iadili. Iadili je e mekaken Kristus enggo ngangkut dosana, e maka dosana ndai enggo Yesus ngangkutca. Enggo ni enggo Yesus ngangkutca dosana ndai, ma enggo lanai kari babana dosana ndai ku surga, e maka musti catatkenna gelarna enda kalak si enggo Yesus ngangkut dosana, bage bas percakapen kami. E maka tutup me perpulungen. Kam, kam denga ngangkut dosandu, ntah enggo Yesus ngangkut dosandu ndai? Adi kita ngangkut dosanta, sibaba ka kari ku surga. Tapi adi enggo Yesus ngangkutca, enggo mate i kayu persilang, e maka enggo tading dosa, e maka enggo tading dosanta ndai, e maka enggo banci kita bengket ku bas, e mertina enggo itulisken gelarta. Aku sada kalak perdosa, angkut dosangku, nina. Enda tomatku sada keranjang, angkut ningen, enggo iangkutna, ma enggo seh tiga tomatta ndai, kata. Adi enggo angkutna dosanta ndai, e kataken gelah tulisken gelarta i je, kata. Maka enggo banci kita bengket ku ingan surga si enggo sibegi kita ndai, e me kekeken kalak si enggo tek. E me kegeluhen si rasa lalap, la kita bengket ku kematen si peduaken ndai. Jadi enggo banci bayangkenndu surga ndai, enggo banci jelaskenndu lit nge dalam bentuk suasana, tapi labo surga si lit bas pustaka enda. Emang enggo banci begindu, "Malem ateku," nina Tuhan Yesus, "kubereken man bandu." Labo bage kemalemen ate si ibereken i doni. Suasana surga nge, tapi labo ingan. Banci ka kari bene pe ma banci. Banci ka bene ndai melala rejekinta. Jadi tiba-tiba la ni ka lit, ma la ni ka kari meriah siakap. Suasana surga nge, enggo kin lit. Tapi surga ndai langa bo reh, adi langa langit si mangko-angko enda, langit si pemena enggo lenyap, e maka langit si mbaru me reh, e me kerinana kalak si enggo tek, e maka Yesus me je jadi Dibatanta, kita me jadi anak-anakNa. Ya, e me percakapen kami bas grup-grup kami, kubegiken, menarik ka, enggo kap angka kalak enda, apai surga, apai neraka. Saja adi lenga kin Yesus ndai ngangkut dosanta, iadililah kita bage. Iadilina labo uga buena dosanta, kata. Mantap kang kuakap. Jadi kai iadilina ge? Langa angkutna ras enggo angkutna, sebab sitik pe lo banci baba dosa ku surga. Bicara sitik ia baba, ma banci kari si sitik ndai kari enggo ngelangketina kerina. Ma Adam nge erban dosa, enggo langket banna kerinana bage. E maka enggo angkutna, maka lanai lit dosanta ndai, e maka lanai kupeinget-inget. Mantap kang ia, marilah kita perkara, kata. Kasih man perkaran kena kata temanna ka. Dosanta, adi langa perkaraken dosanta, pagi ku neraka kita banna, katanya pula. Jadi bas gelukndu ndai, enggo me akapndu seh kai si khotbahken kita selama kita i Jambur. Enggo banci katakenndu e, sebab kalak si mbaba perdosa ku surga, iselamatkenNdu ka ia i bas kematenna nari. E maka upahndu pagi si Nalson me sanga kam keke i bas si mate nari, sanga kita jumpa ras Yesus. Ulanai min salah sijelasken. Ia, ulanai min salah sijelasken. Lit kang le sada rukur bas aku. Tapi enda la bas aku nari, bas buku. Ege sinin cuba 2-3 menit nari lagi ya. Ma ingetndu sanga Stepanus mate? Sinin dage, kutulisken kak ndai jenda. Kuban PR-ku ndai, ko pe denga kutu medak. Kisah Rasul 7 ayat 54. Kisah Rasul 7 ayat 54 ngasa je 60. Sap usur man sungkunenta. Sorga, tendinta ku sorga, ntah kulanta ku sorga. Enggo idahndu? Ya, kai nina je mengenai Stepanus, ya? Pasal 7 ayat 54. Stepanus ibenteri alu batu. Megelut anggota-anggota sidang megi ranan si Stepanus. Perderik-derik pe ipena perbahan rawana atena nandangi Stepanus. Tapi si Stepanus si dem alu Kesah Si Badia natap ku datas. Idahna terang si ernalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Yesus tedis arah kemuhen Dibata. Endam pengalaman Stepanus sanga ia ibenteri kalak, erkite-kiteken ia kalak si erkiniteken. Jenari nina, "Nehenlah, kuidah langit talang, janah Anak Manusia si isuruh Dibata tedis arah kemuhen Dibata." Enda ingan Yesus tading. Alu sora si megang serko kerinana anggota sidang, janah itutupina cupingna alu tanna. Jenari iserbuna Istepanus, isarna pe ia ku darat kuta, jenari ibenterina alu batu. Kalak si menterisa e nangtangi bajuna, janah itadingkenna i bas sekalak anak perana gelarna Saul. Asum Istepanus ibenteri kalak e, ertoto ia man Tuhan nina, "O Tuhan Yesus, alokenlah tendingku." Erjimpuh ia janah nina alu sora si megang, "O Tuhan, ula min ikira Kam dosa kalak enda." Kenca ikatakenna si enda, mate me ia. I ja ingan tendi Stepanus ndai? E me usur man sungkunen. I ja tendi si Stepanus ndai? "O Tuhan Yesus, alokenlah tendingku." Enda menarik man bangku, tapi bas buku enda kuoge. Ya. Maka Stepanus iendeskenna tendina ndai man Tuhan si nepa ia. Surga e ntah lang. Sa kita mah jadi ngaleken. Ndai kai pengalaman Stepanus, idahna Tuhan Yesus i sorga, ma bage ndai nina? Iya. Tapi Stepanus si dem alu Kesah Si Badia, natap ku datas, idahna terang si ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Yesus tedis arah kemuhen Dibata. E maka dua kalak ngenca jumpa ngidah Yesus, nca ge ia keke i bas si mate nari. Sada Paulus, sada Stepanus. Kuidah langit terang, janah Anak Manusia si iuruh Dibata tedis arah kemuhen Dibata, nca ge nina, "O Tuhan, o Tuhan Yesus." Jadi Stepanus enda ertoto ku Tuhan Yesus. Kai nina? "O Tuhan Yesus, alokenlah." Adi bagenda, ma lanai kari papak-papak tendinta ndai. Ue, ntah lang gia kita mate, ma banci sikataken, "O Tuhan," iya, mate kari kita muka ngeri adi ulan, ulinda toto keleben. Ue, tapi enda me maksudku ndai, silih. "O Tuhan Yesus, alokenlah." Kai engka nurtina? Enda ndai sikerajangenndu, mis ka kuinget adat kalak Karo. E ka ban leket aku. Iya. Mate kalimbubu, mate anak beruna, ulihkenna tudung-tudungna. Ban enda punana, rikutken ngasa kai ndai, kai gantang tumbana ndai. Ban enggo lanai je kalimbubuna ndai, maka ulihkenna tudungna ndai. Enda pe Tuhan Yesus, ban itekna kal bas Tuhan Yesus nari kadena. Tendina, berekenna ka man bana. Jadi la kin sikerajangenta enda. Gua, la kin sikerajangenta maka sibereken. Rukur-rukur ka kita. Maka ningku ndai enda melala kinitekenta, tapi enda mejili kuidah. O Tuhan Yesus, alokenlah tendingku. Maka erjimpuh ia, janah nina sora si megang, "O Tuhan, ula min ikira Kam dosa kalak enda." Dua topikna. Sada, aloken tendingku, sada, ula kira dosa kalak enda, nca ge uga. Kenca ikatakenna si enda, mate ia. La ka mbiar Stepanus ndai mate adi bage ma. Aloken, o Tuhan Yesus, aloken tendingku enda, kan enggo tensina 500 kata. Ma banci. Jadi la ia papak-papak bage kuakap bage. Nca ge sada nari kai pe sinin ka. Enda ma kari perukurenndu mulih. Lukas 23 ayat 44, enda Tuhan Yesus. Nca ge situtup, nca ge rukur kam kari, adi bage, lenga kin ku surga Stepanus, banci ka kari bage ninta, ma bage. Tapi la ka banci papak-papak, tendi Stepanus ndai, ma la banci papak-papak, ya, lono man totonken bage, sa ia enggo mendai endeskenna, ma. Lukas 23 ayat 44. Enda pe mengenai surga ndai kap sicakapken e gelah enggo kari kedungen ateku. Lukas 23 ayat 44. Iya. Enda kematen Yesus, ya, ndai kematen Stepanus. Kira-kira, Lukas 23:44. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh ku pukul 3. Kira-kira Rumah Pertoton merigat, erbelah dua. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kai kuendesken tendingku." Kenca ikatakenna si enda uga, mate ia. Enda me dua. Ietehna kal ndigan ia mate. E maka kuakap Paulus ras Petrus tehna kal ndigan ia mate. Nindu kari ceritana uga nina. E maka labo bene. Labo kebiaren bagi maksudku. E maka enda pe enda serko nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Malo begu muat tendina? Malang. Ue, man ia ndai punana, e maka man bana endeskenna gelah kari reh kekeken, andai ka me kari tamakenna ku kulanta ndai, e maka keke me kita pedua kaliken. E maka bicara nungkun kalak. I ja nge tendi si enggo mate ndai, nak? Adi langa reh Yesus. Adi lenga doni enda ibongkar, enggo nge ku surga, ntah langa. Kuakap banci kang katakenndu, adi Stepanus ndai, man ise endeskenna kesahna? Adi Tuhan Yesus enggo i surga, ma enggo jah ia? Kulana langa ma bage? E ngenca kuakap si paling jelas bas Pustaka Si Badia, i ja ingan tendi manusia. Lit denga ka sidebanna. Ia ersada ras Tuhan Yesus, kembali ka pe. Adi Paulus, ma ersada ras Tuhan Yesus ari. Riahen nge kuakap. Bas kelompok kami ndai pe kutip kami ka ka e. Paulus ngerana nina, piga kin e bas Pilipi. Tabehen nge kuakap min ringan ras Kristus, asangken nggeluh i doni enda, katanya. Reh ka sekalak. Ia man erdahin man Dibata, maka riahna akapna doni enda, lang sikapna akapna ku surga nina ka bage. Darmika-mika ayatna la dat kami bage. Bage kin? Jadi Paulus pe inget nenda. Maka nina, "Ulin nge aku ringan ras Kristus." Ayat piga bas Pilipi nindu? Terakhir. Darami kami la dat kami, maka kam kari dat nak duteku. Dungna lanai darami kami pe, ban lanai teh kami i ja kata Dibata ndai. Idahndu bas surat Pilipi, kataken Paulus e. Kudarami lanai kuidah. Untungen nge man bangku ringan ras Kristus, tapi guna kam nggeluh denga ku jenda, katanya. Dua hal si narik aku, naka, tarikna aku lah ku surga, tapi doni narik aku ka, gelah banci denga kam kuajari, katanya. Pilipi piga? Oh, si oge dage ayat piga? 23? Oh ya, sini no. Enggo jagon kena saken kelompok kami ndai, kami la dat kami. Ngate kami oge kami la idah kami. Sini dage ayat 23. Nina bagenda ma. 19 nari si oge, ban sada perikop ya. Tek aku maka arah penampat Tuhan Yesus banci pedas kusuruh Timotius. Ma pas, salah, salah. Ini enggo pasal 2, ma. Ini dah 13. 23. Oh, ja kin enda sada bagian. 18 nari si oge. Labo dalih, meriah me ukurku, subuk mehuli, ntah la gia mehuli sura-surana, gelah Kristus e iberitaken asa bancina. Tetap nge meriah ukurku, sabap kueteh maka bebas nge pagi aku erdandanken pertotonndu ras penampat Kesah Yesus Kristus. Sura-surangku ningen si kuarapken kal e me kap, ula kal min sia-sia aku i bas dahinku, tapi maka tetap min ergiah-giah ukurku alu la biar-biaren, terlebih-lebih genduari, gelah i bas kerina percibalku tama pujin man Kristus, subuk aku nggeluh ntah matengku. Ma mejile idahta? Sabap kai kin ertina nggeluh man bangku? Nggeluh e me Kristus, janah mate reh untungna. Tapi adi banci mbue kubahan dahin si mehuli i bas geluhku enda, lanai kueteh milihsa, nggeluh ntah mate. Adi kam pilihndu apai? Kam pilihndu apai? Nggeluh lah, ma bage ue. Adi Paulus lanai tehsa milihsa, banduana ntebu. Doni pe ntebu, mate pe ntebu. Enda me perukuren Paulus enda. Adi kita, biar denga kita mate, riah denga siakap. Ntah labo payo ateku ka, kuakap labo payo, gia. Bage ngenca pengangkanta, ma bage kin, ue. Lalo kuakap payo. Enda nge si payo. Iya, kulih sekali nari. Tapi adi banci mbue kubahan dahin si mehuli i bas geluhku enda, lanai kueteh milihsa, nggeluh ntah mate. Duana ngerinta aku. Mesikel kal aku nadingken kegeluhen enda gelah banci ras Kristus. Sabap e me si mehulina. Tapi man gunandu ulina aku tetap nggeluh. Tek kal aku kerna si enda. E me sebabna maka kueteh maka langa bo aku mate. Tetap denga nge aku ras kam kerina guna nambahi kemajun ras keriahenndu i bas kiniteken. Jenda duana ngerinta aku, mesikel kal aku nadingken kegeluhen enda. Adi la tadingken kegeluhen enda, la banci kita ras Kristus. Ma bage ertina enda? Oh. Duana nari ia, adi doni ras jemaat Pilipi, adi mate enggo ras Kristus. E maka Paulus pangatakenca, duana nge, ulin nge min kuakap ras Kristus. Tapi ban kam, e makana mulih denga aku, e maka nggeluh denga aku, kata. Jadi i ja ingan Paulus adi mate kari ia? Oh, sabap ogendu kari ku pudi enda katakenna terakhir ma mengenai maka berkat me ia ndahi Tuhan Yesus. E ma labo surga e gua. Surga ras Yesus, tapi lenga bo surga si i bas kitab Wahyu. Malam sera, dage enggo lawes aku nina nikapken ingan. Reh kari Yesus, reh kari Paulus ku ingan Yesus, ma enggo ingan Yesus ndai ia. Tapi lenga bo langit si mangku-angku enda gedap. E ngenca banci sijelasken. E maka surga si timai kita, reh Yesus ku doni, e maka enggo lit langit si mbaru ras doni si mbaru. E maka tendi Paulus ngenca ku jah. Tendi Stepanus ngenca ku jah. E me maka enggo banci sijelasken. Ma lo kandu ras sulitna ngantusisa. E maka nimai kerehen Yesus kerinana denga tunduh denga ndai banna. Tendina ngenca enggo ras Tuhan Yesus. Adi kalak si la tek ku ja nindu ka ma bage ndai. Ah, lu man cakapenken kal si la tek ah. Ajang talah si man. Ue, sicakap lalap ajang kalak, ajang ka saja lah si jima. E maka nina Paulus, aku enggo mesikel kal jumpa ras Yesus, katanya. Cilaka aku ja, enggo katakenna kengerian nina. Ngenin kalak kerasuken saja pe la aku merincuh. Kam merincuh ngenin kalak kerasuken setan. Oh. Ula ndai pedah ku neraka, ngenin jelma si ku neraka saja pe enggo kapes kuakap. Tapi adi ngenin kalak bertobat, dia meriah kuakap, diskusikenna kata Dibata, malem ateku, banci Dibata ndai. E maka la percakapken, si la bertobat ku ja ia kuburken, ia, la teh kami, kam la ngetehsa, adi ajang kami teh kami, ma bage ri. Ue, adi ajang kami teh kami, e maka musti ikuburken i bas gelar Bapa, i bas gelar Anak, i bas gelar Tuhan Yesus, ban ia sikerajangen Tuhan Yesus. E maka i jenda me kuburken si anu enda, timena me Yesus pekeke ia sekali nari. E maka kari babana ia ku surga, ban ia sikerajangen Tuhan Yesus, Tuhan Yesus jadi Dibatana. E maka Tuhan Yesus enggo rupan nikapken ingan man bana. Si la tek kuga, e kam cakapkenca, si teh kami ku jenda bage. Manggo lanai mesera. Oh, si terang, si terang, si langa terang sekal, ya. Ih, Lukas, malika Lukas 16, ku pangkuan Bapa Abraham, ncege ku alam maut nina ka bage ma. Banci kam turikenndu, tapi reh buena turikenndu ga. Ras bingungna kam. E miska, reh ka ia ku rumah nina ka, e manggo melala man cakapenken. Ia ena labo ena, ena begung ena nindu ka bage. Enggo melala gejek. Tapi adi enda ndai lanai banci gejek. O Tuhan Yesus, ku bas tanNdu kuendesken tendiku. Aman ia ma. Oe, ulin nge kuakap min ringan ras Tuhan Yesus. Tapi gundari doni denga aku, katanya. Markesehen. Kalak si la tek ndai, ya, ialah ngetehsa adi ku ja atena, adi la tehna, sungkun gelah nggit ia ku jenda bage maksudku. Enggo adi labo tehndu ku ja perlawesndu, papak kami anak ninta. Kami la nipapak bage. Kami la nipapak bagenda dalanna, Stepanus. Adi kam papak denga mari, labo tehndu dalan ku japa pe, ulin nge motorku enda datasi mari, enda enggo jelas ku japa dalanna bage. Ma melala si mehuli ma. Ban usurna ka la sieteh sijelasken. Dungna enggo tawai kalak kita. Ajang tanda la sikataken, njage uga. Ikut atendu sada kin, motorku enda nita. Adi lang, ula begikenndu, ta ikut kari atendu. Oke. Adi kam la tehndu aku kueteh, ntah ulin nge sikerajangenku enda ras kita mari, ninta bage. E ma la mesera ma. Ya, enggo dung kuak sicakapken mengenai surga ras neraka ras kekeken ma. Ya. Ras kita ertoto. Banci teh kami pengharapen si seh kal bagesna. Adi Stepanus la ia mbiar tendina endeskenna man bandu Tuhan kami Yesus. Sebab Kam nge punana, ras kami enda pe sikerajangenndu nge. Kam me Dibata kami. E maka Dibata kami e iberekenNa pagi surga, njage lenep doni si erdosa enda. Bujur Tuhan, berekenNdu pengarapen kami nggeluh i taneh Karo enda, ban itandai kami Kam Dibata kami ndai. Ipasu-pasu Bapanta si ni surga kita, ras ipasu-pasu Tuhan Yesus kita. Terang pengangkanta iban Kesah Si Badia, maka lit surga, i ja inganta pagi rasa lalap. Mulai genduari nari, ngasa reh Tuhan Yesus masu-masu kita. Amin. Kepada Allah beri puji si ndai keras-ras.